Kita dengar dulu ngoroknya. Baru sampai udah tidur lagi dia. Luar biasa, baru letak udah tidur. Tak, udah berhenti hujannya. Jam berapa nanti sampai? Ayo. Udah berhenti hujannya. Udah. Ayo Pak, ayo. Jam berapa lagi Bapak sampai? Ini situ ah. Enggak, kan ada mantelmu. Mana ada mantel itu ah? Jadi sampai kapan itu nanti? Cepat-cepatnya koyak mantel itu. Cepet Ya, sekali. cepatlah koyak. Sedangkan bajumu cepat koyak, apalagi mantel. Kalau kau koyak-koyak ya koyaklah. Nih. Cepat. Nih.